Dena na lasakte nang khua mah maw? Dia ka lasakte. A bek khempeuh a phuak ci ei. A dang om lai a. La thak. La thak maw, la thak maw. Om lai mah. Khum nai lo. Khum nai lo zong om veve. La thak tampi om lai ci nai lo maw. Zogam la limlim dawng bang la phat a dia na phuah. Zogam la maw. Zogam la lian bel dena khawng bek mai. Khat bek hi pan maw. A dang a kiphuak nai lo tamzaw ci ding hi ve. A kiphuak nai lo. Tamzaw, na siai. Tha na ngai a le tuni, na lasak tha nga ci ding. A hang gen ding le a hang. A hang nga nai le maw. I kiphatna, i sa, na pangte, i pattahna i zong maw. Thang a vai. Hun pai dan khawng a le bangci lem na sa hia tuni? Lem sa. Lem gawp, lem gawp lel maw. Ai, pai zaza le na. A se dot ding om lai dia. Lungdam ei leh. Tua teng ci ni, hia man zaihzaih ei. Man zaihte lak pau tu na hoih hia maw. A koi zaw en ding na thei ka, nang en zaw ding, koi zaw en zaw ding thei ka. Hia na man zaih. Dan, ama. Na se ma, ma. Korea. Man pen hia na zaih dia. Korea men ta te mahmah bang. Gen dan. Korea te cu subai ka lung. Kong ci. Cian lele.